Hace unos minutos, en el video anterior, ustedes se pudieron dar cuenta que tuve un problema con un Lexus RX 350. ¿Cuál era el problema? Este es 2010. En la mañana lo arrancaba, todo encendía la luz, el motor de arranque trataba de arrancar, pero el motor no estaba parejo. Como yo les dije anteriormente, me daba cierto problema. Uno de los problemas que me daba era PM1 Gateway, Misfire. Yo se lo mostré en el video anterior. Y vine yo, le cambié, ahorita les voy a mostrar, les cambié las tres. Primero le cambié las tres, tiene tres spark plugs o candelas enfrente con sus bobinas y tres atrás. Para poder hacer un buen diagnóstico hay que aislar el problema. Las de atrás son bien complicadas quitarlas. Yo realmente en esto no tengo mucha experiencia, mi experiencia en electrónica, pero como las de enfrente estaban fácil de hacerlas, solo para quitar el tornillo 10 y 5 octavos, que es la llave para quitarle el plug, dije voy a probar con esas tres de enfrente para cambiarle las candelas y el placa. Y lo hice. Ahora le volví a poner la computadora, ahora el carro está, se escucha suave y todo, trabajando bien, arranca de una vez. Ahí ustedes pueden dar cuenta, el PM1 Gateway, todo está normal ahora, ya no tengo ningún tipo de problema. Me salía también el driver door motor, fail, passenger va a encontrar door fail, rear door fail, todos esos fails, desde PM1 fail. Y en la otra prueba que hice me salió misfire. Yo sabía que era cuestión de las candelas, le cambié. Como ustedes pueden dar cuenta, hoy todo está normal. ¿Qué es lo que le cambié? Bueno, en el dealer, yo llamé al dealer y me estaban por las spark plugs, valían casi como $30. Entonces vine yo y voy a una tienda que se llama Levi's y busqué las de mejores calidad. De hecho, aquí las tengo, aquí en mi taller. Voy a encender la luz y aquí están cambiadas. Dije, voy a aprovechar a cambiarle todo. Le cambié la bobina. Vamos a poner un poco de luz. Le cambié la bobina. Miren ahí la marca japonesa. Aquí está. Esta es la original. Le cambié las tres de enfrente. Aquí está Toyota. Y les cambié las spark plugs. Ahí ustedes las pueden dar cuenta. Aquí hay una de ellas. La tiré aquí porque estaban ya. Miren cómo estaba llena de... No se puede observar. Estas las que tenía. Son... Ahí está. Son productos japoneses. Por aquí dice Japón. Y la misma, yo compré Denso, o sea, miren la marca japonesa ahí de Japón ya. Yo fui a Levi's porque siempre hay que ponerlo ahí arribita de Japón. Te las cambié las bobinas. ¿Y dónde están las que yo compré nuevas? ¿Dónde las puse? Déjame chequear. Que me las traje para acá. Para que demostrarle que esas tres eran las de enfrente. Una de esas estaba ya que me era más fácil cambiarlas. Creo que lo dejé en el carro. Entonces es del carro que estaba dando el problema, que el problema del arranque. Le cambié. Y ahora ya, cuando tenga ese tipo de problemas, lo ideal es cambiarle las 6. Lo ideal es cambiarle las 6. Pero como es bien difícil, entonces tiene que ser una persona que sepa mecánica, armar toda la parte. Solo le cambié las 3 que estaban aquí enfrente, que es fácil. Y asunto arreglado. Este es un Toyota Lexus RX 350. Y ahorita solo déme un poco de tiempo para tener listas las otras bujías. Uno le llaman bujías. Aquí están las otras que le cambié, te van a dar cuenta. Aquí están las otras. Estas son las antiguas japonesas que ya utilicé. Bueno, la 10 que la utilicé normalmente, que era 10 para quitar el tornillo que está enfrente, y las 5 octavos. Tenía esa porque está mejor, porque está agarrada. Cuando utilicé la otra, que solo es, tuve que ponerle tape porque se me despegaba. Entonces mejor compren. Lo ideal sería que compraran esta porque ahí no se desprende y ahí ya está todo arreglado.